Brat Harris i José Torres w filmie Django Adios. W pozostałych rolach scenariusz muzyka zdjęcia reżyseria dłużej tak nie mogę. Skradam się jak złodziej. Widuję cię tylko nocą. Mam dość, Marianne, więc zostań w domu. Wytrzymajmy jeszcze ten tydzień. Szkoda byłoby to wszystko zepsuć. Przecież wiesz, jakie warunki zapisał w testamencie wuj Frederick. Odziedziczę rancho i dom pod warunkiem, że do następnych urodzin nie będę widywała się z mężczyznami. Kanalia. Co też sprawiło, że był taki podły? Chciał mnie tylko chronić. Nie zaprzepaśćmy wszystkiego, robiąc coś głupiego. Chociaż nocą i w tajemnicy, to ważne, że się widujemy. Kocham cię. Już niedługo się pobierzemy i będę tylko twoja na zawsze. Masz rację, nie zepsujmy tego. Do czasu ślubu po prostu zniknę. Wyjadę w góry. Wrócę za tydzień. Nie łatwiej będzie zostać z kuzynką? Wolę być sam. Django, uważaj na siebie. Co to za ranny ptaszek? Szeryf Django. Django, jesteś aresztowany. Pójdziesz z nami. Pod zarzutem kradzieży. Odepnij pas.
Jesteś oskarżony o kradzież pieniędzy na budowę kościoła i szkoły w Silver City. Nie opieraj się. Będę wdzięczny. Idziemy. Django, jakie to uczucie samemu trafić za kraty? Wielki łowca głów zapuszkowany. Zamknij się albo pójdziesz do izolatki. Dobra, szeryfie, zamykam się. Triumf demokracji. Szeryf w więzieniu. Siedź cicho. Rozmawiamy sobie jak złodziej ze złodziejem. Całe szczęście, już jutro jedziesz do Jumy. Gdzie ukryłeś pieniądze? Przydałyby się rewolucji. Generał Ramirez jest moim dobrym przyjacielem. Głupi jesteś, czy co? A jakże? Masz się za dżentelmena i nie rozmawiasz z Meksykanami. A mógłbym cię stąd wydostać. Mam wpływowych znajomych. Jednego znasz od dawna, ale pod innym imieniem. To przestępca. Wciąż ścigają go za 3 morderstwa. Dziś wszyscy mają go za prawego, ale ja mógłbym posłać go na szubienicę i zrobię to, jeśli nie dotrzyma danego mi słowa. Jesteś szalony. Myślisz, że padło mi na mózg, ale mówię prawdę. Nie wierzysz mi. Nikt mi nigdy nie wierzy. Udowodnię ci to. Wydostanę cię stąd. Przekonasz się, że jestem kimś ważnym, że będę bogaty. Jeszcze zmienisz o mnie zdanie. Ten, którego znam, co to za jeden? Myślisz, że ci powiem? Na pewno jeszcze się spotkacie. Niedługo będziemy wolni. Musi mnie stąd wydostać. Wiesz dlaczego? Bo jeśli trafię do Jumy, powiem im, kim on jest. Spotkajmy się jutro w opuszczonej kopalni. To moja kwatera. Jestem porucznikiem oddziałów Ramireza. Zbieramy się. Skąd ten pośpiech? Siedzę tu już 2 miesiące. Kilka minut nie zrobi różnicy. Zbieraj rzeczy i idziemy.
Dotrzymał słowa, a nie chciałeś mi wierzyć. Ja dotrzymam mojego, gringo. Łap. Świetne wyczucie czasu. Już miał mnie wyprowadzać, a tu nagle padł trupem. Co teraz? Nie słuchałeś? Musimy znaleźć skrzynię z pieniędzmi, inaczej mnie powieszą. Założę się, że mają Django. O jakiej skrzyni mówisz? Amigo, czym chata bogata? To Django, były szeryf Silver City. Siadaj. Napij się. Dziękuję. Zawarliśmy z Django układ. W zamian za pomoc w ucieczce poprze rewolucję i powie nam, gdzie ukrył pieniądze, a my kupimy za nie broń. Zgadza się? Santo się pomylił. Nikogo nie obrabowałem. To co tu robisz? Pomogę wam odnaleźć skrzynię, żeby udowodnić swoją niewinność. O czym ty mówisz? Przecież widzieli cię, jak wyjeżdżasz z miasta. Gdybym ukradł te pieniądze, to by mnie tu nie było. Szykowałbym ucieczkę. Prawda. To wszystko zdaje się być kolejnym pobożnym życzeniem Santo. Rozpowiada wszystkim, że jest porucznikiem Ramireza, ale to kłamstwo. Ja nim jestem. Coś mi mówi, że za kradzieżą stoi wasz szef. Dowiedzmy się, gdzie jest. Jeśli chcemy znaleźć pieniądze, lepiej już pójdę. Myślałem dokładnie o tym samym. Zobaczę, czego uda mi się dowiedzieć. Madre de Dios. Mordując szeryfa, Django założył sobie pętlę na szyję.
Dziękuję, senior Scott. Dziękuję z całego serca. Mało brakło i byłbym w drodze do Jumy, a stamtąd trudno uciec. Założyliby mi pętlę na szyję i byłoby po mnie. Mówiłem, że dbam o swoich ludzi, ale to już stare dzieje. Szkoda mi tego szeryfa. Proszę, napijmy się za biedaczka. Od kiedy to jest panu szkoda szeryfa? Gdzie znajdziemy drugiego takiego barana co Benson? Powinni postawić mu pomnik. Z takim szeryfem łatwo się dogadać. Przy okazji, wie pan, kto uciekł ze mną z więzienia? Kto? Nic nie świta? Kto? Django. Django, były szeryf? Właśnie tak. Zapomniałem, że mieszka pan daleko od Silver City i nie wszystkie wieści do pana dochodzą. O czym niby nie wiem. Django wsadzono za kradzież pieniędzy, które ukradł ktoś inny. Pieniędzy na nowy kościół i szkołę. Nie wiem, o czym mówisz. Nie? Co z tobą? Masz wszy? Muszę się wykąpać. Pan jest szefem i w porządku. Mózgiem operacji, który mówi nam, co robić. Ale ja i moi ludzie nie lubimy, gdy nas oszukują. Nieważne, czy kradniemy dla siebie, czy dla pana. Procent mi się należy. Procent? Tak. Potrzebujemy pieniędzy na rewolucję. Musimy kupić broń dla generała Ramireza. Zapomniał pan o naszej umowie? Nie zapomniałem. Wszystko jasne. A teraz wyjdź. Słyszałeś? Wynoś się. Proszę nie zapominać o swoim przyjacielu Django. W pewien sposób to też mój przyjaciel. I byłby wdzięczny, gdybym powiedział mu, gdzie pan jest. Powiedz mu, to bez znaczenia. Zaczekaj. Przycupnij gdzieś z ludźmi na kilka dni. Jeśli będzie trzeba, za granicą. Niech Django nie próbuje niczego głupiego. W międzyczasie dowiem się, gdzie są pieniądze. I nie martw się o swój procent. I jeszcze jedno. Przekaż Ramonowi, że jeśli mnie zdradzi, zginie. Co to za krzyki? Wszystko w porządku? Nic takiego, to długa historia. Nie musisz się niczym martwić. Chodzi o pewnego Django. Wszystko zaczęło się 5 lat temu. Django napisał do brata, by ten do niego dołączył. Razem z żoną i dzieckiem tędy przejeżdżali.
Stać! Patrzcie, co mam. Złoto. Złoto. Jedziemy. I tak ściągnąłem na siebie kłopoty. Wiedziałem, że nie zrobił tego żaden z moich ludzi, ale i że piekielnie trudno będzie to udowodnić. Gdy go zobaczyłem, zrozumiałem, że pojedzie ze mną nawet na koniec świata. Nikt go nie przekonał, że to nie ja za tym stałem. Od tej chwili nie dawał mi wytchnienia. Tropił mnie dzień i noc, myśląc jedynie o zemście. Jedynym sposobem, żeby go przekonać, było go zabić. Szeryfie, czekałem na ciebie. To nie uratuje ci skóry. Zaślepiła cię nienawiść. To nie byłem ja. Ścigasz nie tego człowieka. Moi ludzie też są niewinni. To był Ramon. Kłamiesz. Teraz zginiesz. Jeśli wierzysz, lepiej się pomódl. Nie zamordujesz mnie. Przysięgałeś jako szeryf i nie złamiesz tej przysięgi. Mam prawo do sądu. Zanim doszło do procesu, opinia publiczna już wydała na mnie wyrok. Sąd orzekł winę i skazał na powieszenie. W drodze do Jumy poszczęściło mi się i uciekłem. Ale Django nie zapomniał i od tamtej pory mnie szuka. Kiedyś mnie znajdzie. Niech twoi ludzie się nim zajmą. Próbowali, ale żaden nie jest mu równy. Django strzela jak błyskawica. Przy nim każdy wygląda jak amator.
To niebezpieczna gra. Scott nie żartował. Nasze interesy to nasza sprawa. Nie stójcie tak, robota czeka. Sprawdź bagaże. A ty ciała. Ten już wygląda jak mumia. Mam pomysł. Rozpowiemy, że to Ramon napadł na dyliżans. Może dzięki temu skończy jak ten tutaj. Ucieszę się, jeśli go takiego zobaczę. Szukaj dalej. Skoro ma 2 rewolwery, musiał czegoś pilnować. Miałeś rację. Warto było ryzykować. Jedziemy. Niech to szlak. Zastrzelili wszystkich. Założę się, że to banda Ramona. Nie ma ich już drugi dzień. Ramon. Zabiję drania. Jeśli nikt go teraz nie powstrzyma, nigdy to się nie uda. Nie może mu to ujść płazem. Inaczej moi ludzie odwrócą się ode mnie, a to byłby koniec. Żaden z was nie jest równy Ramonowi. To robota dla mnie. Ja tu jestem szefem i Ramon musi to zrozumieć. Buenos días, putas mías! Stawiam wszystkim. Jestem bogaty. Tak jest, senior Ramon. Zagraj mi coś, albo cię zabiję. Zajmij się końmi. W końcu coś dla rewolucji, dla Ramireza i dla nas. Miło mi, że do mnie wpadłeś. Wiedziałem, że to byłeś ty. Poznałem twój smród. Jesteśmy amigos. Chyba śnisz. Czego szukałeś? Pieniędzy. Tak mi kazano. Kto ci kazał? Zabiję cię, jeśli mi nie powiesz. Czyżby mój stary druh, o którym mówiłeś mi w więzieniu? Gadaj. Ty dwulicowa gnido. Rzuć broń. Nie zdradziłem cię, przysięgam. Na wszystkie świętości. Na rewolucję. Niech żyją piękne kobiety. Niech żyje rewolucja.
Idę pobrzdąkać do siebie. Lepszy już nie będziesz. Senior Scott. Madre de Dios. Gdzie Ramon i jego banda? Nie wiem. Ich konie stoją na zewnątrz. Ramon, podły kojocie. Złaź na dół. Kto nazywa mnie kojotem? Ja, bo nim jesteś. Zabiję cię, Ramon. Posiekam na kawałki. Co zrobiłem? Chyba za dużo wypiłeś. O nie. Więc o co chodzi? Sprzeciwiłeś mi się. A nikomu nie ujdzie to na sucho. Mordując ludzi z dyliżansu, wystawiłeś mnie na niebezpieczeństwo. Albo się upiłeś, albo się mylisz. Nie napadłem na żaden dyliżans, ani nikogo nie zabiłem. Kłamiesz. Posłużysz mi jako przestroga dla innych, bo nikt nie będzie narażał mnie na szwank. To był twój ostatni błąd. Panie, wybacz mi to żałosne zachowanie. Dlaczego Gringo mi nie wierzy? Mam pomysł. Oddam ci moją dolę, by udowodnić, że jestem przyjacielem. Co ty na to? Kiepska propozycja. Więc weź wszystko. Śmiało. Ale zostaw mi coś na jedzenie. Dlaczego mnie nienawidzisz? Tak się odpłacasz za wydostanie cię z więzienia? Mam jeszcze lepszy pomysł. Przedstawię cię Ramirezowi. Dobrze mieć go za przyjaciela. Po prostu zabierz mnie do Scotta. Co ty na to? Zabije mnie, jeśli to zrobię. Albo ja, albo on. Jedno nie daje mi spokoju. Santo, to znaczy święty. Dlaczego tak cię nazywają? Akurat ciebie, mordercę. Bo biały gołąb nasrał na mnie w dniu urodzin. Chodź no tu. Obyś mnie dobrze prowadził. Jedziemy już 2 dni. Bez obaw. Jeszcze 20 mil w tę stronę.
Czekaj. Dłużej już nie wytrzymam. O co chodzi? Pali mnie jak ogień. Co pali? Ta fasolka z wczoraj. Błagam, dłużej nie dam rady. Muszę iść na stronę. Rozwiąż mnie. Nic z tego. Idź tam w krzaki. Tylko nie próbuj niczego głupiego. Pozbawiasz mnie godności. Przed moim własnym koniem. Myślałem, że ci śpieszno, żebyś wiedział. Ale niby jak mam zdjąć spodnie? Słuchaj no, głosu to ty nie masz, ale już bym wolał, żebyś coś zaśpiewał. A niech cię. Za dużo ode mnie wymagasz. Z dwóch stron jednocześnie śpiewać nie umiem. Co by było, gdybyś umiał? Jeszcze byś się zapowietrzył. Zapowietrzył. Ten gringo to świr. Już prawie. Ty też jadłeś fasolkę. Jestem następny w kolejce. Dalej, skończyłeś już? Wyłaź stamtąd. Santo? Sukin kot. Bywaj, Django. Dorwę cię, bydlaku. Susan, co tu robisz? Scott cię szuka. A w salonie jakiś karciarz o ciebie pytał. Chciałam cię ostrzec. Zuch, dziewczyna. Spodziewałem się, że ten drań zacznie coś knuć. Chcą cię zabić. Uważaj na siebie. Nie martw się o mnie. Wujku, powodzenia. Słucham. Gdzie znajdę Scotta? Popytaj w salonie. Jeśli kłamiesz, wrócę tu i wyślę cię na cmentarz.
Powybijam ci zęby. Whisky? Tak. Ktoś tu ostatnio co węszył? Pytali o Scotta. Co odpowiedziałeś? Że to klient, ale że rzadko wpada. Brawo. Cierpisz na słowotok. Jak pytają, to odpowiadam. Paskudna choroba. Śmiertelna. Mój kumpel. Dam za niego $1000. Niech to będzie koniec, Django. Powiedz wszystkim. Do roboty. Tak jest. Giselle? Dobra decyzja. Zdecydowanie. Jeśli nie powstrzymasz go teraz, Django nas zrujnuje. Przecież każdy ma cię za prawego człowieka. Dobrze, że jesteś. Grozi ci niebezpieczeństwo. Wszyscy cię szukają. Kto dokładnie? Szeryf i banda Scotta. Daję za twoją głowę $1000. Strzelaj tylko, jeśli będziesz pewien, że to on. Inaczej Scott obedrze nas ze skóry. Spokojnie, wiem jak wygląda.
Carlos, musimy strzelić jednocześnie, inaczej zabije nas trzech. Kto was przysłał, Scott czy Santo? To był Scott. Gdzie on jest? Hola, amigo. Amigo, I see you're still wciąż alive. żyjesz. And that surprised me. Co za niespodzianka. Yeah. Surprised me. I myself could have killed A you mógłbym cię and collect zabić the i reward, odebrać nagrodę, but, ale jesteśmy przyjaciółmi. Jesteś jak sęp, tylko czekasz na swoją okazję. Gdybyś był przyjacielem, zaprowadziłbyś mnie do Scotta. Zaczekaj. Jeśli to zrobię, Scott mnie zabije. Nie mogę teraz umrzeć. Rewolucja mnie potrzebuje. Jeśli zginę, kto znajdzie pieniądze na broń dla generała Ramireza? Zaufaj mi. Nie masz zbyt wielu przyjaciół. Dziś Silver City czeka pamiętna noc. Jedź ze mną. Pokażę ci dobrą kryjówkę. Może nawet spotkasz Scotta. Opatrzę ci ranę, usiądź. Całe szczęście to nic poważnego. Dziękuję, Susan. Później się tym zajmę. Kiedy to się skończy? Nie prędko. Potrzebuję jeszcze 3-4 dni. Na co? Żeby znaleźć Scotta.
No proszę. Kolejna wojna domowa wisi na włosku. Ale Scotta ani śladu. ¡Vamos, muchachos! Mój najlepszy kapelusz. Co z dyliżansem? Porwali go. Kto to był? Kto to był? Django? Pedro i Sando. I reszta Meksykanów. Wszystko szło jak po maśle, aż nagle dookoła zaczęły latać kule. Banda półgłówków. Wszystko partaczycie. Następnym razem zatrudnię osły. To twoja wina. Mogliśmy podzielić się jak zwykle, ale ty chciałeś ich wykiwać. Teraz nie mamy ani centa i połowa ludzi nie żyje. Zachowajmy spokój. Ja tu jestem szefem. Róbcie co mówię, a odzyskamy pieniądze. Wiem, gdzie są. Rozejrzyj się. Tak jest. Dla ciebie, Pedro. To dla nas. Reszta dla Ramireza. Do diabła z Ramirezem. Kiedy postanowiliśmy zdradzić Scotta, zawarliśmy nową umowę. Pamiętasz? Pamiętam. Jesteś dla mnie jak brat. Dzielę się z tobą wszystkim. A ty chcesz mnie zostawić z niczym?
Do diabła z rewolucją. Podzielmy się między sobą. Nie myśl o Ramirezie, pomyśl o nas. Bez pieniędzy nie kupi broni. Rewolucja nas nie obchodzi. A kolejna wojenka? Oddajcie pieniądze. Odejdź, gringo, póki jeszcze możesz. Nigdzie się nie wybieram. Nie zmuszajcie mnie, żebym sam je wziął. Zamiast się zabijać, lepiej się podzielmy. Biorę wszystko. Wyłaź. Boisz się nas? Pokaż się. Sukin kot. Wyjdź, Santo. Wojna skończona. Spokojnie, nie zabiję cię. Dobra robota. Rzuć broń. Jaką broń? Możemy podzielić się we dwóch. Chciałbym zobaczyć minę Scotta. Kto by pomyślał, że pewnego dnia będziemy bogaci? Wystarczy, żeby kupić całe miasto. Wiem, że cię oskarżyli, ale podzielmy się, a nigdy ci tego nie zapomnę. Pieniądze wracają do Silver City. Osobiście tego dopilnuję. Za te pieniądze kupię broń dla rewolucji i jedzenie dla biednych. Jeszcze się wzruszę. Ciesz się, że żyjesz. Chociaż kilka dolarów. Błagam. Dla ludu. Ani centa. Dlaczego? Moi ludzie są głodni. Mają religię. To więcej niż my dwaj. Załaduj na konia. Tak jest. Jestem jak dobry niewolnik. Padło mi na mózg, że uwolniłem cię z więzienia. Kto tam? Django. Co tam do cholery masz? Meksykański kompot. Chciałbym porozmawiać z Susan. Niedługo tu będzie. Wszystko w twoich rękach. Jedź do miasta. Porozmawiaj z szeryfem i pastorem. Wytłumacz im, co się stało i że nie brakuje żadnych pieniędzy. Wrócę rano. Uważaj na siebie, wujku. Tyle już przeszedłeś.
Nie martw się. Ruszam do miasta. Możecie przeliczyć, ale wszystko zgadza się co do centa. Będziecie mogli zapłacić za szkołę i kościół. Na wszystko wystarczy. Jesteśmy Ci dozgonnie wdzięczni. Pokazałeś, że jesteś człowiekiem odważnym i wyrozumiałym. Oby Bóg wybaczył nam nasze zwątpienie. Wracam do poszukiwań Scotta. To on za tym wszystkim stoi. Z Bogiem. Do widzenia. Pastorze Johnson, proszę się za mną wstawić w sprawie odznaki. Pomoże mi to złapać przestępców. Oczywiście. W głębi serca wiedziałem, że jest niewinny. Ja też. Przyznaję, ja miałem go za winnego. Przykro mi, że źle go oceniłem. Wszyscy popełniamy błędy. Prawda i szczerość zwyciężyły. Odzyskaliśmy pieniądze i z Bożą pomocą dokończymy budowę szkoły i kościoła. Trzeba to uczcić. To było jedyne wyjście. Wszyscy okrzyknęli mnie złodziejem i mordercą. Nawet pan. Cóż, dowody świadczyły przeciwko tobie, ale to już za nami. Znowu jesteś stróżem prawa. Strzeż go najlepiej, jak potrafisz. Dziękuję. Teraz mogę legalnie ścigać tych drani. Nienawidzę ich. Zamkniemy ich wszystkich. Scott i Santo słono zapłacą za problemy, których nam przysporzyli. Dowiedziałem się, że Scott to tak naprawdę Jim Flanagan i że wciąż dają za niego $1500. Nie o nagrodę mi chodzi, a o samego Flanagana. Zabił mojego brata z rodziną za marne kilka uncji złota. Od lat próbuję go dorwać. W końcu zapędziłem go w kozi róg. Oby starczyło mi dobrej woli, by przywieźć go żywego. Na mnie czas. Meksykanie na pewno spróbują jeszcze odbić pieniądze. Bądźcie przygotowani. Wrócę za kilka dni. Dziękuję, że mianował mnie pan zastępcą. Do zobaczenia. Powodzenia, Django. Z kimś takim trzeba się liczyć. Wyglądają, jakby miały paść. Czego się spodziewałeś? Wysłałeś nas dalej niż zwykle. Miałem powody. Zmieniłem zdanie, nie chcę zabijać Django. Chcę mu tylko dać nauczkę. Więc trzymajcie rączki przy sobie. Django i tak jest szybszy od was dwóch razem wziętych. Sprawdźcie mu cięgi. Tylko nie próbujcie mierzyć się z nim w środku miasta. Wyprowadźcie go gdzieś dalej, gdzieś, gdzie nikogo nie będzie.
Whisky. Jakieś wieści? Dwóch typów się o ciebie pytało. Dzięki. Ktoś idzie. Django. Co się stało? Jak się czujesz? Zabierz tę butelkę. Wstawaj. Usiądź tu. Co się stało? Wybacz najście, ale na pewno nikt mnie nie widział? Nie musimy się już tym martwić. Jutro się pobierzemy. Kto cię zaatakował? Bracia Perkinson. To znaczy, że mój plan działa. Jaki plan? Mam za ciebie wyjść, kiedy w każdej chwili grozi ci śmierć? Mogli mnie zabić, a zostawili przy życiu. Ciekawe dlaczego. Nie możesz w tym chodzić. Mam twoje stare ubrania. Lepsze to niż nic. Pamiętasz? Nosiłeś je jako szeryf. Co za spotkanie. Dokończymy to, co dopiero zaczęliśmy. Gdyby ode mnie to zależało, wpakowałbym ci kulkę w brzuch. Ale rozkaz to rozkaz. Ściągnijcie go.
Założyłbym ci siodło, żeby zobaczyć, jak truchtasz. Jazda z nim. Let's go. Yeah. Yeah. Jest cały twój. Żywy, tak jak chciałeś. Świetnie. Pozostała kwestia nagrody. 2000, tak? To sporo pieniędzy. Co z nimi zrobicie? Postanowiliśmy z Billem kupić kawałek ziemi. Świetny pomysł. Dostaniecie też trochę ode mnie, żebyście mieli co gryźć. Dzień dobry. Miło mi, Django. Czekałem na ten dzień wiele lat. Moją ambicją było cię dorwać, a teraz, gdy tu jesteś, żal mi ciebie i twojego miękkiego serca. Nie zasługujesz na litość, tak jak nie zasługiwał na nią twój brat. Ty, draniu. Podły sukinkocie. Masz rację. Drań ze mnie i lubię kopać ludzi. A ciebie najbardziej. Mógłbym kropnąć cię w łeb, ale to byłoby zbyt proste. I jeszcze będziesz mnie błagał o śmierć. Nie licz na to. Jesteś beznadziejny. Za ten numer pożyjesz dłużej, ale w krzyku i cierpieniu. Będziesz mnie błagał o kulkę. Następną kulkę poślę w głowę. W porządku, amigo, możesz wyjść.
remember what I said about your friend Santo. Santo nigdy nie zapomina o długu wdzięczności. Here, amigo, it is Łap, loaded. naładowany. Come on. Wstawaj, I'm taking you to zabieram town. cię do miasta. The sheriff be mighty happy. Dostaniesz celę ze śniadaniem. Until they hang you. Do czasu, aż cię nie powieszą. Bad, amigo. Jest źle? It's bad. Bardzo. See, very bad. You know, for a gringo, Jak na gringo. you are a good Jesteś dobrym człowiekiem. man. Amigo. Poor Santo. Biedny Santo. Somewhere inside that Gdzieś rough pod tą exterior, szorstką he had a good powłoką heart. kryło się dobre A serce. part that believed. Serce, które wierzyło w Believed in rewolucję. his revolution. Adios, amigo. Adios, amigo. When the new church has been built Kiedy in w Silver City stanie nowy I'll kościół, go and say a prayer. pomodlę się za ciebie i za twój głodujący lud. Koniec. Tekst polski Szymon Leociak czytał Maciej Więckowski.